Sin sibh fhèin, a chàirdean. Fàilte gu prògram eile de SpeakGaelic. Bidh sinn a' coimhead air ais ann an eachdraidh sa phrògram seo, le sùil nas doimhne air na fuadaichean, the Highland Clearances, na fuadaichean. Dh'ionnsaich sinn beagan mu dheidhinn nam fuadaichean roimhe, nuair a bhruidhinn sinn mu eachdraidh na Gàidhealtachd, na Galltachd agus Alba Nuadh. 'S e cuspair duilich a th' ann, ach tha seanfhacal iomchaidh agam. Cha bhi fios air a' chràdh gus an tig e. Pain is not known till it comes. Cha bhi fios air a' chràdh gus an tig e. Agus ged as ann a' coimhead air ais a bhios sinn, nach fhaic sinn an toiseach dè tha romhainn. Beagan mu na fuadaichean agus eilthireachd. Tha ùidh mhòr agam ann an eilthireachd na Gàidhealtachd co-dhiù, agus mar a chaidh daoine à diofar àiteachan a chur às an dachaighean. Bidh Calum sa Cheann a Tuath an tòir air beagan cruinn-eòlais. Agus cothrom coimhead a-rithist air a' ghuth fhulangach. Tha fios agam gum faighear dealbhan math dhen dà shoitheach mhòr a dh'fhàg Steòrnabhagh agus na h-Eileanan mu Dheas, am Màrlach agus am Metagama. Tha an t-àm ann an toiseach fàilte a chur air ar n-aoigh, fear a thogadh ann an Dùn Èideann, ach a tha a-nis ag obair na òraidiche eachdraidh aig Oilthigh Ghlaschu, Màrtainn MacGriogair. Fàilte oirbh, a Mhàrtainn, gu SpeakGaelic. Fàilte ort fhèin, Joy, math a bhith seo. Agus mar a thuirt mi na bu tràithe, thogadh sibh ann an Dùn Èideann, ach dè thug dhan a' Ghàidhlig sibh an toiseach? Mo theaghlach, tha mi cinnteach, taobh mo mhàthar, 's ann à Uibhist a Tuath a tha ise, agus ann a bha mi glè bheag, bha mi a' dol a dh'Uibhist gach samhradh, agus chòrd an t-àite dìreach glan rium, agus cha robh sinn a' cluinntinn ach Gàidhlig aig an àm sin timcheall oirnn. Agus dè thug oirbh ma-thà Gàidhlig ionnsachadh gu foirmeil? Uill, cha robh Gàidhlig agamsa a' fàs suas, ach air an làimh eile, dol a dh'Uibhist, cha chluinneadh tu ach Gàidhlig agus thuig mi gun robh am balla a bha seo eadar mi fhèin agus an t-àite, agus 's e an cànan am meadhan a bh' ann airson a bhith a' dèanamh baisg air na daoine agam fhèin mar gum biodh, agus mar sin bha adhbhar mòr agamsa airson a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig, tha mi a' smaoineachadh, dìreach airson a bhith a' tilleadh chun an teaghlaich ann an dòigh. Agus ciamar a rinn sibh sin? Measgachadh de dhòighean, tha mi a' smaoineachadh. Ghabh mi cùrsaichean anns an oilthigh, bha seo nuair a bha mi ag obair air a' cheum dotaireachd, bha barrachd ùine ann an uair sin a bhith an sàs sa leithid. Chaidh mi dhan t-Sabhal Mhòr dà bhliadhna às dèidh a chèile, is rinn mi cùrsaichean samhraidh, agus bha siud cianail feumail, tha mi a' smaoineachadh. Agus an uair sin dìreach a' bruidhinn ri daoine, bha mi cho fortanach gun robh mo mhàthair ann agus deònach Gàidhlig a bhruidhinn rium, agus bha i an dà chuid, tha mi a' smaoineachadh, dìreach mionaideach ach brosnachail aig an aon àm. Agus tha fhios gun deach sibh a dh'fhuireach ann an Uibhist airson greis, nach deach? Chaidh, dh'fhàg mi an oilthigh agus bha mi coma ach faighinn a-mach às a' bhaile, agus dìreach bha mi gu mòr airson a dhol dha na h-eileanan. Gu fortanach fhuair mi obair, ag obair aig a' chomhairle, Comhairle nan Eilean Siar, anns an t-seirbheis taigh-tasgaidh aca, agus thug sin a dh'Uibhist mi, agus bha mi ann airson cha mhòr sia bliadhna, agus bha siud sònraichte math. Cò ris a bha e coltach ma-thà a bhith air ur bogadh ann an coimhearsnachd Ghàidhlig? Bha e math, bha thu mothachail gun robh Gàidhlig mun cuairt ort ceart gu leòr, 's bha mi a' feuchainn ri Gàidhlig a bhruidhinn ris a h-uile duine aig an robh Gàidhlig. Ach aig a' cheart àm bha a' Bheurla ann agus bha thu a' gluasad eadar an dà chànan. Agus saoilidh mi gun do dh'obraich sin glè mhath, cha robh duilgheadas agamsa a bhith a' dèanamh sin, bha an dà chànan mar gum biodh a' tighinn beò taobh ri taobh. Ach bha mi coma ach a bhith a' feuchainn ri feum a dhèanamh dhen Ghàidhlig anns a h-uile suidheachadh a bh' ann, gu h-àraid anns an obair agam. Agus cuin a thòisich an ùidh agaibh ann an eachdraidh gu sònraichte? Anns an sgoil, tha mi cinnteach, ach an ùidh a ghabh mi an eachdraidh na h-Alba, thàinig sin dìreach fìor dheireadh mo làithean sgoile, a' bhliadhna mu dheireadh, agus an uair sin chaidh mi dhan oilthigh agus chuir mi romham beagan ionnsachadh mu dheidhinn eachdraidh na h-Alba, agus lean sin an uair sin gu tràchdas dotaireachd, agus 's e eachdraidh na h-Alba a-rithist a bha na chuspair agam an uair sin. Agus tha fhios cuideachd gun do rinn sibh rannsachadh air eachdraidh Chlann MhicGriogair. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, tha sin car neònach nach eil an cinneadh agam fhèin, agus chan e gur e sin an cuspair a bha dùil agam leantail o thùs, ach chaidh sin a mholadh dhomh mar dheagh chuspair, agus 's e deagh mholadh a bh' ann gu teagamh sam bith, agus 'S e sin a chùm a' dol fad 5 bliadhna mi a' rannsachadh eachdraidh mo chinne fhèin. Is feumaidh gun do dh'ionnsaich sibh tòrr às a sin. Dè na rudan inntinneach a dh'èirich às an rannsachadh? Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil fìor dhroch chliù aig Clann 'ic Iogair ann an eachdraidh na h-Alba, anns na leabhraichean co-dhiù a bha ann aig an àm. Agus rinn mi rannsachadh beagan na bu dhoimhne na bha siud agus thàinig sgeulachd eile a-mach a bha na bu tharraingiche, tha mi a' smaoineachadh. Bha daoine a' smaoineachadh gun robh iad fhèin agus na Caimbeulaich a' dol a-mach air a chèile o thùs. Ach cha b' ann mar sin idir a bha e, a lorg, sin am fiosrachadh a lorg mise co-dhiù, gun robh mar gum biodh càirdeas a' dol eatarra airson cha mhòr 100 bliadhna, dìreach ag obair còmhla mus deach an ceòl a bhith na fìdhle agus mus do thòisich an aimhreas agus an cogadh. Nach inntinneach sin, agus tillidh sinn thugaibh, a Mhàrtainn, ann an ùine nach bi fada, ach an-dràsta nach ionnsaich sinne beagan a bharrachd Gàidhlig. Tha na Fuadaichean air an aithneachadh an-diugh mar chùis-nàire agus adhbhar bròin ann an eachdraidh nan Gàidheal agus na h-Alba. Thòisich iad faisg air deireadh an 18mh linn, nuair a chaidh na daoine a ghluasad far nan croitean, off the crofts, far nan croitean is an fhearainn. Chun a' chosta, to the coast. Chun a' chosta. Ann an Cataibh, Sutherland, sgìre a dh'fhuiling gu cruaidh tràth san 19mh linn, chaidh daoine a chur às an dachaighean leis na h-uachdarain, were put out of their homes, a chur às an dachaighean. Aig an dàrna ìre de na Fuadaichean san 19mh linn, chaidh na daoine a chur às an rathad, they were put or moved out of the way, to another place. Chaidh na daoine a chur às an rathad. Gu tric, rinn iad imrich gu dùthchannan mar Canada, Ameireagaidh a Tuath agus Astràilia. Eadar 1750 agus 1860, chaidh na deichean de mhìltean, tens of thousands, deichean de mhìltean fhuadach far an fhearainn. Nise, bha mi a' bruidhinn air mar a chuir na h-uachdarain na daoine às an dachaighean. Tha gnàthsan-cainnte eile ann le cur agus às, mar a chuala sibh an siud. Cur às an rathad, set or move out of the way. Cur às an rathad. Tha abairt eile ann a chluinnear tric, agus sin cur às do, destroy or kill. Cur às do, mar a thachair, mar eisimpleir, ann an suidheachan ann an Cataibh, far an do chuir iad às do mhullaichean nan taighean. They destroyed the roofs of the houses. Chuir iad às do mhullaichean nan taighean. Nise, anns a' ghuth fhulangach, the passive voice, faodar a ràdh, chaidh cur às do mhullaichean nan taighean. The roofs of the houses were destroyed. Chaidh cur às do mhullaichean nan taighean. Cumaibh cluas ri claisneachd saoil an aithnich sibh an guth fulangach sa chòmhradh seo eadar Rona agus Alfie. Taing airson mo chuideachadh leis a' phròiseact seo, Alfie. Tha budget agam agus, mar a chanadh d' athair, gheibh thu blàthachadh pàigheadh. Tha ùidh mhòr agam ann an eilthireachd nan Gàidheal co-dhiù, agus mar a chaidh daoine à diofar àiteachan a chur às an dachaighean. Dh'aontaich am bòrd stiùiridh deagh chnap airgid a chur mu choinneamh, mas urrainn dhomh a chur mar sin. Tha sin math. Anns an sgoil, chuala sinn mòran mu na fuadaichean an dèidh Chùil Lodair, ach cha robh cus iomraidh air na Gàidheil a dh'fhalbh dìreach beagan is 100 bliadhna air ais. Uill, cha deach iadsan a chur às an taighean le uachdarain. B' e bochdainn is cinn-chothroman a thug orrasan na coimhearsnachdan fhàgail. Tha fios agam gum faighear dealbhan math dhen dà shoitheach mhòr a dh'fhàg Steòrnabhagh agus na h-eileanan mu dheas, am Màrlach agus am Metagama. 'S iad làn dhaoine, bha làn dòchais airson beatha ùr. Tha e cianail a bhith a' smaoineachadh mun deidhinn. Chuir iad cùl ris an dachaigh agus an càirdean, le làn fhios aig mòran nach tilleadh iad gu bràth. Chan fhaighear seachad gu sìorraidh air tiamhaidheachd na thachair. Nì sinn cinnteach gum bi sin follaiseach san taisbeanadh. Tha na seinneadairean a bhios a' clàradh stuth airson an taisbeanaidh òrain a thaghadh, ach feumar smaoineachadh air feadhainn eile. Mun fhìor-liosta, faodaidh sinn taghadh a dhèanamh. Tha beachd no dhà agamsa. Airson bròn agus càineadh, dè mu dheidhinn A' Choille Ghruamach? Mu dheidhinn na faclan air a shon. Tha daoine eòlach air an òran. Is fìor thoil leamsa am fonn aig Eilidh Dhòmhnaill, Dh'fhàg Thu Mise. Chaidh a sgrìobhadh le màthair, 's i ag ionndrainn a mac a dh'fhalbh air a' Mhetagama. Tha e brònach ach brèagha. Agus dè mu dheidhinn òran a tha a' bruidhinn air dòchas, mar Uilleam Biadh Sunndach? Sheinn còisir na sgoile e aig iomadh Mòd. Chan fhaighear fonn nas beothaile. Ach cha robh faireachdainn gun robh taobh eile air an stòiridh. Uilleam Biadh Sunndach a-null air a' bhòidse. Fàgail ar dùthcha gun dùil ri tighinn beò ann. Bheir sinn am fear sin do chòisir na cloinne ma-thà. Fhuair sinn eisimpleir dhen ghuth fhulangach le Chaidh. An toiseach bho Alfie nuair a thog esan air mar a chaidh daoine à diofar àiteachan a chur às, were put out of, a chur às an dachaighean. How people from different places were put out of their homes. Agus an uair sin, fhuair sinn eisimpleir eile bho Rona, nuair a thuirt ise, cha deach iadsan a chur às an taighean. They weren't put out of their houses. Cha deach iadsan a chur às an taighean. Thug mi an aire cuideachd do ghnàths-cainnte. Gheibh thu blàthachadh pèidh. You'll get something for it, or you'll get paid for it. Gheibh thu blàthachadh pèidh. Bho Rona. An-dràsta ge-tà, nach toir sinne sùil air pàirt den chòmhradh a-rithist, agus cuimhnichibh gu bheil am pailteas ionnsachaidh agus tuilleadh fiosrachaidh mu na fuadaichean air an làraich againn. Taing airson mo chuideachadh leis a' phròiseact seo, Alfie. Tha budget agam agus, mar a chanadh d' athair, gheibh thu blàthachadh pàigheadh. Tha ùidh mhòr agam ann an eilthireachd nan Gàidheal co-dhiù, agus mar a chaidh daoine à diofar àiteachan a chur às an dachaighean. Dh'aontaich am bòrd-stiùiridh deagh chnap airgid a chur mu choinneamh, mas urrainn dhomh a chur mar sin. Tha sin math. Anns an sgoil, chuala sinn mòran mu na fuadaichean an dèidh Chùil Lodair, ach cha robh cus iomraidh air na Gàidheil a dh'fhalbh dìreach beagan is 100 bliadhna air ais. Uill, cha deach iadsan a chur às an taighean le uachdarain. B' e bochdainn is cinn-chothroman a thug orrasan na coimhearsnachdan fhàgail. Agus a-nise, tha an t-àm ann a dhol an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. An-diugh, tha Calum a' tadhal air àite a tha ainmeil ann an eachdraidh bhrònach nam fuadaichean. Agus tha beagan cruinn-eòlais, geography, aige dhuinn cuideachd. An sgìre seo àlainn, nach eil? Tha fios gu bheil lorg agad air am facal gleann no dal airson àite mar seo, ach tha facal eile ann. Airson gleann farsaing am measg bheanntan, tric le talamh ionaltraidh, bithear a' cleachdadh am facal srath, strath, srath. Ach chan e srath sabhail, the likes of, sabhail, srath sam bith eile a tha seo. Chì cuid fàsach fiadhaich, ach tha làrach iomadh linn an seo. Sna creagan chithear sgròban linn na deighe, Ice Age striations, sgròban linn na deighe. Oh, agus fon àite, under the turf, fon àite, tha structaran dìomhair bho linn an iarainn. Uaimh talmhainn, a man-made cave. Uaimh talmhainn. Chuir an cruinn-eòlaiche Ròmanach Ptolemy ainm na h-aibhne seo ann an clò sa chlàr ainmeil aigesan. B' e Nabaros a bh' air an uair sin, agus an-diugh tha an t-ainm sin air an sgìre air fad. Srath Naibhir, Strathnaver, Srath Naibhir, no Srath Nabhair, mar a ghabhadh muinntir na sgìre air. Do mhòran tha ainm an àite seo air a dhlùth-cheangal ri cràdh eachdraidheil. Bha na fuadaichean cianail duilich anns gach àite, ach gu sònraichte an seo ann an Dùthaich MhicAoidh, Mackay Country, Dùthaich MhicAoidh. Bha Diùc Chataibh, the Duke of Sutherland, Diùc Chataibh, agus cuid de a luchd-obrach gu sònraichte oillteil nan dol a-mach. Tha Catrìona NicLeòid a' fuireach san t-srath agus mion-eòlach air eachdraidh na sgìre. Cò ris a bha an àite seo coltach ro na fuadaichean? Aig an àm sin bha 's dòcha 2,000 duine a bha a' fuireach san t-sratha seo. 'S gann gun chreid thu e, agus tha e duilich dhòmhsa a bhith a' smaoineachadh cò ris a bha e coltach. Ach bailtean beaga, 's dòcha 50, eadar Ceann an Locha is shìos an abhainn. Nise, innis dhomh mun àite anns a bheil sinn nar seasamh, baile fuadaichte Rosail. B' e Rosail aon de na bailtean as motha a bh' ann, 70 duine a bha a' fuireach ann. Chì thu na tobhtaichean dha na taighean fada ann fhathast. B' ann à Rosail a bha Dòmhnall MacLeòid, bha e na chlachair. Thòisich e a' sgrìobhadh dha na Edinburgh Chronicles, gun ainm, air mar a bha a' tachairt aig an àm, agus an uair sin chaidh e a-null a Chanada agus rinn e an leabhar Gloomy Memories, a tha mar teisteanas dha na Gàidheil air na sgrios a thachair an seo. Innis dhomh mun a' bhàillidh Pàdraig Sellar aig an robh uallach airson na daoine a fhuadach. Bha Pàdraig Sellar gu math mì-ainmeil airson iomadh adhbhar, 's ann à sgìre Mhoireibh a bha e, agus thàinig e seo airson a bhith a' dèanamh obair airson Beinn Chatadh, agus rinn e ann an dòigh a bha gu math borb is cruaidh, cha robh co-fhaireachdainn idir aige ris na daoine a bha a' fuireach an seo. Agus ciamar a tha an sgìre san là an-diugh, ma-thà? Tha e fhathast gu math sàmhach. On chaidh ruagadh o chionn 200 bliadhna, cha robh duine a' fuireach ann an Rosail fhèin, agus ann an Srath Nabhair chan eil ach 's dòcha 50 duine. Agus ann an Rosail tha planaichean ann a' choimhearsnachd an àite seo a cheannach, seòrsa Forestry Trust, agus 's dòcha gum bi Rosail aig na daoine fhèin mu dheireadh thall. 'S dòcha gun cluinn sinn guthan agus ceòl an seo a-rithist uaireigin. 'S dòcha gun cluinn. Bidh mi daonnan a' faireachdainn gu math socair faisg air tobhtaichean. An seo, tha ballachan còmhdaichte le crotal, lichen, crotal. Feannagan làn luachair, rushes, luachair, ann an àite air an robh daoine gu cùramach a' cumail rian. Ach dh'fhaodadh gum bi daoine a' tilleadh gu Rosail. Tha sin gam fhàgail dòchasach mu dè bhios romham an ath thuras a thilleas mi. Mus fhalbh mi à seo, beagan a bharrachd fiosrachaidh mun a' bhaile fhèin. Tha an t-ainm-àite Rosail a' tighinn bhon t-seann Lochlannais Hross Völlur, a' ciallachadh achadh air neo trì eich. A rèir choltais, bha an seòrsa feur a bha seo a' dèanamh cron air crodh, ach bha e a' freagairt air, it suited, a' freagairt air eich. Aye, bha mi riamh a' smaoineachadh orm fhèin mar àigeach. Joy, dh'fhaodainn a bhith a' suidhe an seo a' cnàmh na cìre, chewing the cud, a' cnàmh na cìre airson greis. Uill, a Chaluim, tha thusa a' cumail cagnadh rinne leis an fhiosrachadh inntinneach a bhios daonnan agad. Chan eil do shamhail ann. Chuir sinn eòlas air an tìr leis an fhacal srath, strath. Bho bheil sinn a' faighinn leithid Srath Nabhair, Strathnaver, Srath Nabhair. Fhuair sinn beagan arc-eòlais cuideachd, archaeology, le uaimh talmhainn, a man-made cave, uaimh talmhainn. Agus chuala sinn gnàthasan-cainnte eile, leithid a' cnàmh na cìre, chewing the cud, a' cnàmh na cìre. 'S cuimhnichibh, ma tha sibh airson an tuilleadh de na filmichean aig Calum fhaicinn, lorgaidh sibh iad sin air an làrach-lìn againn. Nise, nach cuir sinn fàilte air ais air Màrtainn MacGriogair, agus a Mhàrtainn, 's e na fuadaichean cuspair a' phrògraim seo, agus 's e sin fear de na cuspairean a bhios sibh fhèin a' teagasg aig an oilthigh, nach e? 'S e, gu dearbh, agus bidh mi ag ràdh gur fìor thoil leam a bhith a' teagasg a' chùrsa seo. Cuspair gu math brònach ann an iomadach dòigh, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' tarraing ùidh nan oileanach, agus an dòigh as bhios mise a' feuchainn ri bhith seachad, 's e na tùsan Gàidhlig agus an sealladh Gàidhlig mar gum biodh a chur aig meadhan a' chuspair, mar a. Agus carson a tha sibh den bheachd gu bheil an cuspair sin fhathast cho tarraingeach san latha an-diugh? Uill, tha mi cinnteach gu bheil iomadach Gàidheal agus na càirdean aca sgapte feadh an t-saoghail, agus an sin mar thoradh air na fuadaichean, agus cuideachd chanainn gu bheil a' cheist a bha aig teis-meadhan a' ghnothaich, cò leis a bha fearann mar gum biodh, tha a' cheist sin fhathast againn air a' Ghàidhealtachd agus cho cudromach an-diugh agus a bha e an uair sin. Ah, gu dearbh. Agus dè an rud as motha a tha a' còrdadh ribh mu bhith a' teagasg anns an oilthigh? Uill, tha diofar rud ann, ach chanainn gur e prìomh rud na h-oileanaich fhèin. Tha iad dìreach nan tlachd a bhith nan lùib, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad gad chumail òg, tha na beachdan aca an-còmhnaidh ùr, bidh iad a' cur cheistean ort fhèin, bidh iad a' toirt ort a bhith gad cheasnachadh fhèin, tha iad gad ùrachadh gach bliadhna. Is mar sin, sin an rud as motha a tha a' còrdadh riumsa. Agus dè tha a' tarraing nan oileanach chun a' chuspair? Tha mi cinnteach gu bheil fhios aca gu bheil an cuspair ann, ach 's dòcha gu bheil an t-eòlas a th' aca air a' chuspair caran lom mar gum biodh, agus cuideachd tha mi an dòchas gu bheil fhios aca gum bi mise a' feuchainn ri mar gum biodh an rathad mòr a sheachnadh agus sealladh ùr a ghabhail air a' chuspair, mar a bha mi ag ràdh, stèidhichte air na tùsan Gàidhlig, bàrdachd agus beul-aithris agus eile, agus mar sin gheibh iad beachdan eadar-dhealaichte seach na gheibh thu às na leabhraichean mòra mar gum biodh. Agus am bi sibh a' faighinn a' chothrom a bhith a' teagasg cuideachd tro mheadhan na Gàidhlig? Gu ìre car beag, feumaidh mi ràdh, 's ann aig an ìre dotaireachd gu h-àraid dhòmhsa ann an Roinn na h-Eachdraidh a tha seo a' tachairt. Mus oileanaich agad agus Gàidhlig aca agus ag obair air cuspairean Gàidhlig, 's ann sa Ghàidhlig a bhios sinn a' cumail na coinneamhan againn agus uaireannan 's ann sa Ghàidhlig a bhios iad a' sgrìobhadh cuideachd. Agus tha e dìreach math a bhith a' faicinn an oileanach a' tighinn air adhart mar sin agus a' gabhail ùidh sa chànan dìreach mar a rinn mi fhèin aig an aon àm nam bheatha. Agus nuair nach eil sibh ag obair, dè na cur-seachadan agaibh? Dhà no trì agam, 's toil leam ceòl, 's toil leam a bhith ag iasgach, gu h-àraid ann an Uibhist, 's toil leam a bhith a' streap nam beann cuideachd, agus 's toil leam a bhith a' leughadh, agus mar sin tha rudan ann a chumas a' dol mi, is agad fhad 's a tha mi mar gum biodh a' feuchainn ri astar a chur eadar mi fhèin agus na h-oileanaich. Agus a bheil mi ceart a ràdh gur e a' Ghàidhlig tè de na cànain a th' agaibh a-staigh? Tha sin fìor, tha ceathrar cloinne againn agus o rugadh iad, bhruidhinn mise a' Ghàidhlig riutha, agus mar sin tha dà chànan a' dol a-staigh againn agus tha e na bhrosnachadh dhòmhsa a bhith a' faicinn mar a tha a' chlann a' tighinn air adhart ann an saoghal na Gàidhlig agus cho deònach a bhith ga bruidhinn. Agus dè cho furasta 's a tha sin agus sibh cuideachd a' fuireach anns a' bhaile mhòr? Uill, chaidh a' chlann againn gus foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air leth fortanach gun robh sin a' tighinn gu àrd-ìre aig an aon àm agus a bha teaghlach againne, gu h-àraid Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, far an deach iad uile. Agus mar sin, bha seòrsa de choimhearsnachd Ghàidhlig ann. Agus an uair sin tha dithis dhiubh air mo leantail dhan oilthigh agus a' gabhail na Gàidhlig mar chuspair, triùir dhiubh a' gabhail na Gàidhlig mar chuspair cuideachd. Agus mar sin, cha chanainn, 's dòcha gu h-àraid ann an Glaschu, chan eil e cho doirbh sin a bhith a' cumail na Gàidhlig aig ìre mhòr nar beatha mar theaghlach. Agus feumaidh mi a' cheist a chur oirbh a tha mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. Dè an abairt Ghàidhlig as fheàrr leibh agus carson? Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e "Bha mo chaoilean a' seinn thuilleam" a thagh mi mar abairt, agus dh'ionnsaich mi seo bho mo mhàthair, chan ann tric a chluinnear e, chanainn, agus seo dòigh gu math bàrdail, chanainn, airson a bhith a' leigeil fhaicinn do dhaoine gu bheil an t-acras mòr gad tholladh mar gum biodh, ach abair dòigh airson a bhith ga ràdh agus tha e dìreach a' sealltainn cho beartach 's a tha cànan, tha mi a' smaoineachadh. Mo thaing dhuibh, a Mhàrtainn, airson tighinn a chèilidh oirnn, chòrd an còmhradh againn rium gu mòr. Ach a-nise, nach èist sinne ri criomag den chòmhradh eadar Rona agus Alfie. Tha fios agam gum faighear dealbhan math dhen dà shoitheach mhòr a dh'fhàg Steòrnabhagh agus na h-eileanan mu dheas, am Màrlach agus am Metagama. 'S iad làn dhaoine, bha làn dòchais airson beatha ùr. Tha e cianail a bhith a' smaoineachadh mun deidhinn. Chuir iad cùl ris an dachaigh agus an càirdean, le làn fhios aig mòran nach tilleadh iad gu bràth. Chan fhaighear seachad gu sìorraidh air tiamhaidheachd na thachair. Nì sinn cinnteach gum bi sin follaiseach san taisbeanadh. Tha na seinneadairean a bhios a' clàradh stuth airson an taisbeanaidh òrain a thaghadh, ach feumar smaoineachadh air feadhainn eile. Ma nì sinn liosta, faodaidh sinn taghadh a dhèanamh. Tha beachd no dhà agamsa. Airson Bròn agus Càineadh, dè mu dheidhinn A' Choille Ghruamach? Mo leabhar na faclan air a shon. Tha daoine eòlach air an òran. An cuala sibh eisimpleirean den tràth-theachdail fhulangach an siud, the future passive? Na bu tràithe chuala sinn Rona ag ràdh, mas urrainn a chur mar sin. If it can be put like that. Mas urrainn a chur mar sin. Chuala sinn Rona cuideachd a' bruidhinn mun taisbeanadh agus a' cleachdadh gum faighear dealbhan math. That good pictures can be found. Gum faighear dealbhan math. Bha iomradh sa chòmhradh air an dà bhàta-smùid, an SS Màrlach agus an tè eile, an SS Metagama, a thug eilthirich bho na h-Eileanan a-null a Chanada anns a' Ghiblean 1923. Bha an fheadhainn a dh'fhalbh orra uile a' sireadh beatha ùr, seeking a new life, a' sireadh beatha ùr, agus a thuilleadh air sin, cothroman cosnaidh, employment opportunities, cothroman cosnaidh. Bhruidhinn Alfie fhèin air na h-òrain a dh'fhaodar a chleachdadh san taisbeanadh, ag ràdh, ma gheibhear na faclan, if the words can be found or obtained, ma gheibhear na faclan. Agus chòrd an gnàths-cainnte a bh' aige riumsa. Cha robh for againn. We didn't have any idea. We'd no idea. Cha robh for againn. 'S fhiach a dhol a rannsachadh na sgeòil cumhachdaiche seo, 's mar a chaidh dha na h-eilthirich, agus lorgaidh sibh tuilleadh fiosrachaidh mu dheidhinn air an làraich againn. Dè a chanar sa Ghàidhlig airson porridge? Tha dà fhacal sa Ghàidhlig a tha freagairt air porridge na Beurla, lite agus brochan. 'S e lite no lit a gheibhear ann an Leòdhas, sna Hearadh, ann an Siorrachd Rois, ann an Cataibh, ann am Bàideanach agus Srath Spè. Lite no lit. 'S e brochan a chanas iad ann an Uibhist, ann am Beinn na Faoghla, an Èirisgeigh, Barraigh, Tiriodh, Muile, Ìle agus Siorrachd Pheairt. Brochan. Ged a chanar lite anns na Hearadh, tha brochan aca cuideachd, ach tha brochan nas taine na lite. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air ais air cuid de na dh'ionnsaich sinn sa phrògram seo. Chaidh na deichean de mhìltean, tens of thousands, deichean de mhìltean fhuadach far an fhearainn, eadar 1750 agus 1860. Dh'ionnsaich sinn mu thràthan agus guthan le cuir, cuide ri às. Mar eisimpleir, mar a chaidh cuid a chur às an dachaighean leis na h-uachdarain, were put out of their homes by the landowners. A chur às an dachaighean. Agus chuala sinn mar a thachair ann an Cataibh. Chuir iad às do mhullaichean nan taighean. They destroyed the roofs of the houses. Chuir iad às do mhullaichean nan taighean. Agus cha mhòr nach e sin e, a chàirdean, airson prògram eile. Chan eil teagamh sam bith nach e cuspair tiamhaidh a th' anns na fuadaichean. Gheibh sibh barrachd mun deidhinn air an làraich-lìn againn. Cuimhnichibh cuideachd gum faigh sibh am prògram seo a-rithist air iPlayer a' BBC, agus le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Tha na pod-chraolaidhean againn air BBC Sounds, agus bidh còmhradh gu leòr air na meadhanan sòisealta. Gus an coinnich sinn a-rithist, soraidh slàn an-dràsta.